querrán prohibirme que yo crea en el milagro de tu amor. Podrán callar mi voz con guerras, pero jamás mi corazón. Podrán cerrarme tantas puertas, quitarme la respiración. Pondrán en mi camino piedras, pero me salvará tu amor. Y será tu amor el puerto más seguro donde quiero anclar mi corazón. Estamos compartiendo desde la parroquia Nuestra Señora de la Luz este fogón parroquial Arte y Encuentro en honor a San Pedro y San Pablo, una fogata tradicional en honor a San Pedro y San Pablo. Hola, ¿cómo estás? ¿Tu nombre? Ignacio Ortiz. ¿Y tu nombre? Paola Castro. Decíamos compartiendo y jóvenes también que se acercan a este fogón y a este encuentro parroquial, ¿verdad? ¿Por qué? Y para nosotros es mucha emoción porque hemos estado preparando todo acá con los chicos de Acción Católica, todo lo que es el fogón. Y está bueno porque tiene mucho número artístico, aparte atrae a la juventud este tipo de cosas. ¿La atrae hacia qué? Hacia la Acción Católica, hacia Jesús. Hacia Jesús. Y bueno, ya que trae juventud, nosotros aprovechamos y los invitamos a la Acción Católica y acá en la parroquia de Santo Domingo. ¿Como jóvenes tratan de comprometer a otros jóvenes? Sí, para un día de mañana que sean mejores. ¿De qué les hablan a los jóvenes? ¿Les hablan de Jesús? ¿Les hablan de Dios? ¿De qué les hablan? Y de la vida, de Jesús, muchas cosas que nos enseña la vida para seguir adelante. Y muchos problemas que quizás tenemos y no sabemos cómo resolverlos y acá nos podemos resguardar bien. Los jóvenes tienen problemas que al lado de Jesús se solucionan de manera diferente. Sí, quizás tenemos problemas y no sabemos cómo resolverlos, pero de la mano de Jesús quizás se nos hace un poco más fácil. ¿A vos te pasó eso cuando conociste al Señor? Sí, tenía algunos problemas y se hace todo un poco más fácil, mucho más fácil. Tener un resguardo en algo que nos ayuda a seguir adelante. ¿Cuántos años tenés? 17. ¿Tenés memoria de haber vivido un San Pedro San Pablo, de este encuentro familiar alrededor de la fogata? Sí, el año pasado en la parroquia de Santo Domingo. Siempre en la parroquia. Sí, y ahora, bueno, ahora que se ha hecho parroquia esta parte, lo estamos viviendo en este lado, en este lugar, así que muy lindo para nosotros porque es la primera vez que lo vivo acá. Gracias. Gracias, no, a usted. Estamos viviendo este encuentro en honor a San Pedro San Pablo con la fogata tradicional que se hace en San Juan. Hola, buenas noches, ¿tu nombre? Juan Carlos, buenas noches. Juan Carlos, esta comunidad festejando estos dos apóstoles, ¿verdad? San Pedro, San Pablo y esta fogata que es tradicional en San Juan. Es tradicional en San Juan, es tradicional también acá en la parroquia, ahora parroquia de Nuestra Señora de la Luz. Y es el momento donde reunimos a todas las familias, chicos, grandes, se reúnen en esta fogata para pasar un momento lindo, para comer unos ricos pastelitos y a pesar del frío, la comunidad se hace presente siempre. Eso podemos decir, que la comunidad vive en familia este momento, congregados alrededor de la iglesia y de la fe también. ¿Es así? Es así, congregados así de esta manera, alrededor de esta iglesia, de la fe, el amor a Dios y tratando de que esto, que es la tradición de festejar San Pedro y San Pablo con un fogón, por lo menos acá no se pierda. No faltó nada, los pastelitos, las tortas fritas, el fogón, el fuego, la ronda de la familia, todo, ¿verdad? No faltó nada, está todo, está la gente, está el entusiasmo, están los pastelitos, hay otras comidas más tradicionales, están las chicas que animan de allá del otro lado del micrófono también. Y que cantan cosas de Dios. Y que cantan, sí, cánticos de la iglesia. Y que también van a ver enseguida nomás un espectáculo de artistas también que van a cerrar con esto para aumentar un poquito más el espectáculo y la alegría de esta noche.
¿Es motivo de alegría el encuentro alrededor de la fe? ¿Es motivo de alegría también? Sí, por supuesto. Es un motivo de alegría estar reunidos en familia, porque la iglesia, esto es nuestra iglesia, esta gente de nuestra iglesia, es la familia de acá, de la comunidad, y es muy lindo compartir y para aunar mucha más fe, ¿cierto? ¿Qué te deja a vos? Y a mí emociones muy grandes, sí. Una emoción muy diferente a cualquier otra emoción que uno pueda tener, tanto en el deporte o emoción de otra clase. Esto es muy diferente y la verdad que llena muchísimo el corazón, sí. ¿Qué lo llena? ¿Por qué lo llena? ¿Por qué lo llena? Y por mi creencia, por ser católico, porque quiero a Dios, quiero a Jesús, quiero a la Virgen, amo mi religión y bueno, estoy en esto porque me gusta y tengo muchísima fe en ello, soy fiel creyente. Gracias. Bueno, muchas gracias a ustedes. Hemos llegado hasta la parroquia Nuestra Señora de la Luz, estamos con el padre Leopoldo Loncaric, viviendo este fogón parroquial, este fogón en honor también a San Pedro y San Pablo, este encuentro de la comunidad. Padre, ¿cómo está? Buenas noches. Muy buenas noches. Sí, es una alegría poder así encontrarse fuera de los ámbitos litúrgicos, como comunidad creyente que también sabe divertirse. Me sorprende dentro de todo la respuesta de la gente, bueno, esperada en principio, para ellos lo hacemos, pero qué lindo que haya ganas de compartir así sencillamente la fe, la alegría, también de algunos valores que sembró la iglesia en tiempos idos, porque todo esto lo fue sembrando en nuestro pueblo desde la primera evangelización, y cómo quedan ahí como subyacente, ¿no es cierto? Inclusive los valores culturales, habrá un poco de folclore, habrá un poco de todo, y eso es también cultura y culto. Siempre yo les enseño acá a la gente que la cultura y el culto no solo suenan parecidos, tienen el mismo origen etimológico, sino que van de la mano. No es casual que nos vean del otro lado abrigados, con guantes y con campera, hace muchísimo frío y recién los jóvenes hablaban de que reunirse alrededor de la fe, del encuentro familiar, de los valores y las cosas lindas y todavía puras que forman parte de nuestra comunidad, es algo que a ellos los llena, los mueve, los emociona, y también conocerse, ¿no? Un lugar de encuentro para poder conocerse, es otro ambiente, otro lugar lindo para la familia. Sí, la verdad es que tendríamos que generar más espacios así. Yo me imagino que varios de estos jóvenes que han venido, lo que encuentran es algo distinto, lo que no encuentran, lo que están deseando. Yo tengo un reclamo hacia el adulto, franja en la cual me encuentro, claro, pero como que no se enseña a divertirse sanamente. Se han segmentado de tal manera las edades que los niños solos, los jóvenes solos, los adultos solos, y en realidad la torta hay que partirla de arriba abajo, o sea, como es la naturaleza. Abuelos, padres, nietos, todos juntos. Usted hablaba, padre, hace un rato cuando hacía la presentación de este encuentro y también la invitación a acercarse a la fogata. Hablaba de esta síntesis que significa estos dos apóstoles, ¿no? Como el ejemplo del gran apóstol que tenemos que ser. Esta síntesis de San Pablo y San Pedro. Sí, para de alguna manera encontrar un significado al fuego que encendemos en esta noche, como en todas partes del mundo, especialmente en nuestro pueblo argentino. El fuego es un signo bíblico de mucha fuerza, de mucha significancia. Más aún, representa a Dios mismo. Está este binomio de Pedro y Pablo que van juntos, así como Francisco y Domingo en su momento, exactamente igual, porque estos dos frailes eran también, poco Pedro y Pablo, ¿no? Y encontramos esa luminosidad de la verdad, del cual es garante y testigo San Pedro, por encargo del Señor, del Maestro, y el ardor, el fervor, el fuego que tuvo Pablo para encender, así como yo recién encendí con apenas unas llamitas toda la fogata.
él iba como largando chispas por donde iba, ¿no? Y así se fue encendiendo una gran fogata en el mundo conocido de entonces. Y hasta ahora no para ese incendio, o sea, la fe es como un incendio que va consumiendo, purificando la faz de la tierra. Valga aquella expresión del Antiguo Testamento que tomamos en la oración del Espíritu Santo cuando decimos y transformará la faz de la tierra, o sea, como un gran fuego que todo lo va purificando, iluminando, fundiendo, fusionando. Dos apóstoles que tuvieron también su momento por ahí de debilidad, ¿no? De caída, de falta de respuesta rotunda, total, como tenemos todos, Padre, ¿verdad? Sí. Yo en la misa que celebraba hoy hablaba del paso del ser humano al ser cristiano, que poco se usa esta segunda expresión, pero yo creo que dejamos de ser un ser humano. Puede llamar mucho la atención esta expresión, porque mucho se insiste hoy en el ser humano y como la exaltación del ser humano. El cristiano ya no es un ser humano, es un ser cristiano, transformado por Cristo, como Pablo diría, ya no soy yo quien vive, sino Cristo quien vive en mí. Y ese proceso no es tan de golpe, aunque en el caso de Pablo se habla de una gracia tumbativa, un poquito así irónicamente por lo de la caída del caballo, ¿no es cierto? Y en pocos días logró su bautismo y su profesión de fe, pero de todas maneras es un proceso. Incluso yo creo que antes de esa conversión yo lo estaba preparando porque era muy instruido en las sagradas letras, era muy fervoroso en lo que hacía, estaba con una mirada equivocada, ¿no? Pero sí nos sirve como para de alguna manera entender nuestras debilidades, nuestras imperfecciones y explotarlas, porque los defectos de Pablo le sirvieron al Señor. Inclusive cuando Ananías se resistía a ir a la casa donde estaba alojado para bautizarlo, no, Señor, si yo me he enterado que viene con plenos poderes para apresar y matar a todos los católicos, andá nomás tranquilo, yo lo he elegido para extender el reino, ¿no es cierto? Y en el caso de Pedro también, la fisonomía de Pedro, ¿no?, puede coincidir con la de nosotros, muchas veces rebelde, rústico, inocentón también en algunos aspectos, y sin embargo fue la tela más apropiada que encontró el maestro para ser el primer papa. Dos personas bastante defectuosas, porque hasta se pelearon uno el otro, digamos, como dos hermanos, ¿no? Y de eso sacó dos grandes apóstoles, ¿no?, que sí me parece que juntos hacen como si fueran dos caras de la misma moneda, ¿no es cierto? Pedro y Pablo hacen juntos el apóstol perfecto. Usted hablaba, Padre, también hace un rato y nos recordaba esos momentos de Pablo, ¿no? La caída del caballo y ese momento que el Señor lo llama fuertemente. Y también aquel otro momento que usted llamaba, así entre comillas, el gran papelón de Pablo cuando formó parte de aquel suceso junto a Esteban, el apóstol. Y nos llamaba a la reflexión, ¿no? Nos contaba que Pablo no participó de las piedras que se le tiraban a Esteban, pero sí estuvo ahí como acompañando ese momento. La reflexión era cuántas veces por ahí no formamos parte de los hechos que tienen que ver directamente contra nuestra iglesia, contra nuestra fe, pero sí estamos expectantes o formamos parte del grupo o no dijimos nada o no la defendimos. Sí. Es todo un ícono ese de la actitud, ¿no es cierto?, que podemos tener hoy en día. Es para preocuparse el grado de escándalo al que hemos llegado. El pecado de escándalo es muy grave. Dice el Señor que más valdría no haber nacido aquel que escandalice a uno de estos pequeños en la fe. Y todos debiéramos llamarnos a reflexión, porque en el día del Papa, del Papado, en el día de la Iglesia, por lo tanto, ¿no es cierto?, en honor a estos dos grandes fundadores de la Iglesia, debiéramos preguntarnos, los que nos profesamos católicos, de qué lado estamos. Si del lado de la Iglesia y somos capaces de dar la vida por el reino de Dios, por la verdad, por la obra de Dios, ¿no es cierto?, o estamos ahí de afuerita. Es una cosa fundamental, yo todos los días lo insisto, ¿de qué lado estamos? Si es un mundano que viene a la Iglesia o si es un cristiano que va al mundo. Es una diferencia diametral.
Y ciertamente se ve muy a menudo este papelón de por ahí muy formal, porque Pablo era como un fariseo muy elegante que no, a lo mejor no se allanaba a agarrar piedra y tirarla como un vulgar, pero aprobaba, asentía, dice expresamente el texto, la lapidación de Esteban y le guardaba las camperas, o sea, los ponchos a los otros que se habían enfurecido contra el pobre Esteban, ¿no es cierto? Tenemos que tener cuidado de eso, porque hoy por hoy se le tira piedras a la iglesia, al Papa mismo, a los obispos, sacerdotes, hasta buenos fieles que quieren trabajar por el reino y nos falta en su propia familia o en cualquier círculo que se les tira piedras. Las piedras de la maledicencia, de la burla, de la crítica. Eso es muy grave, debiera cada uno cuestionarse muy profundamente. Si no comparte, si no está convencido, si no está convertido, tenga la humildad de decir, bueno, yo no entiendo nada, no sé, pero es muy grave, se carga una culpa muy grave aquel que se da el lujo de atentar contra la iglesia. Yo creo que habría que aplicarle otra frase de este mismo contexto, cuando Jesús le dice a Pablo, das coces contra el aguijón. Una expresión que queda muy enigmática, pero es como que el que da patadas contra el aguijón se clava a sí mismo, ¿no es cierto? No debiera ser el espíritu humano tan atrevido de enfrentarse contra la iglesia. Hoy se reconoce a medias el poder de la iglesia, por eso lo combate, o no se lo quiere reconocer, pero en el fondo se sabe cuál es el de Dios, no el de los hombres, por supuesto, ¿no? Ese llamado que hoy hacía y que hacemos también desde acá, desde el programa, ¿no? Quienes queremos seguir al Señor, esta síntesis de estos dos apóstoles a ese apostolado perfecto que Dios nos pide también, ¿verdad? Sí. Sí, que nace de un enamoramiento de Cristo, ¿no es cierto? Tiene que sucedernos algo y a esto hay que buscarlo, hay que exponerse a que nos suceda eso. Como quien dice, habría que, no el jueguito típico de algunos pueblos de caminar por las brasas, habría que arrojarse a ese fuego, místicamente hablando, para ser quemado y transformado. Porque en cierta manera, una imagen que yo recién tenía por un momento, mucha gente a la orilla del fuego, midiendo la distancia para no quemarse. Me da una triste impresión de lo que puede ser el cristiano, ¿no es cierto? Lo suficientemente cerca, lo suficientemente lejos. Pero ¿quién se arroja adentro? Para transformarse en llama ardiente, ¿no es cierto? Ser antorcha. Yo, por ejemplo, hoy pensaba en la misa y pregunté a los fieles si somos capaces de pedir a Dios la prueba. No solo no resistirla, quejarnos todos los días, ¿no? Sino pedirla, porque sin ser probados no podemos ser aprobados, no podemos ser incorporados a ese grupo, ¿no es cierto? Así que tendríamos que pedir la prueba. Las pruebas que pasaron Pedro, Pablo, se leía hoy el caso de Pedro en la cárcel y toda la comunidad rezando por él, ¿no es cierto? Bueno, solo así fue consolidada, afirmada esa fe, que Jesús le había dicho, bueno, yo sé que el diablo ha pedido permiso para zamarrearte, pero he rogado por ti y cuando estés de vuelta, confirma a tus hermanos, ¿no es cierto? Entonces, tenemos que pedir la prueba para recién entrar al ruedo. Qué lindas palabras, Padre, qué desafío para todos los cristianos, ¿verdad? Esta comunidad que sigue festejando esta hora de la noche, luego de haber también bailado alrededor de ese fuego, de esa llama ardiente. Y bueno, desde acá le pedimos la bendición, Padre, para toda la comunidad sanjuanina. Bueno, que el Señor en este día que nos ilumina, Pedro y Pablo con su ejemplo, les colme de gracia y bendición en el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén.